Which kind church now dey even dey pastor sef? I don even pastor tire. All my members, all of them, they no dey cry for better thing o. Pastor, fever dey my head o. Pastor, fever dey my neck o. Pastor, fever dey my leg o. Pastor, fever dey my finger. Pastor, finger, common finger, fever still dey finger. Like say all the mosquito wey dey the whole country, so na only dem dey bite. Will you keep quiet? Pastor no dey get fever. That last week I nearly die for house wey fever hold me, because as I no dey cry my own so, dem come say na I no dey sick. No worry, when I talk say fever dey my head o, I talk say fever dey inside my yansh. You be mumu. You think say you dey wise? You are a My children sef, I go even carry dem comot. Daddy. Daddy. Una don dress for church? Yes. So God bless you. My daughter, how are you? Daddy, I wan tell you something. Okay. I no dey like how you dey pray for church now. I no dey hear you. Say wetin? I no dey like how you dey pray for church now. E come be like say God no dey use you again. You don go and reach stage wey be say you dey tell me say you no like the way God dey use me again. See pikin wey I get o. Okay, anyway, sha, I don see plan how I wan take carry una go travel before. Travel. E get one sister, one wey be my friend that time. That one, God dey use that sister, eh? When I go there, God go use her for una life. Emmanuel, are you telling me the truth? Una go that side for that. Una go enjoy for that side o. Una enjoy go big, come back. That one go dey take care of If una even go that side, una no go even come back again. Na so I just plan now. You are a mumu man. Take care of us, dey pray for us. Yes. Last night, something fall for inside my eye. You no fit pray about am. Now you know say my power don weak now. That's how I go fit do. So na that one go be una pastor for now. Una go dey there. Na go be una mommy. So wetin go dey there so? Eh? Na there we dey go. So we no go do service for our church today. So na only me go do for them. I drop una for that side, come back. No dey go. Oya, Mariam, this thing wey I sabi so, I go use am take chop. Na say be, na wa dey there. God reach here, finally. Jesus is Lord. Wetin carry you come? Okay. Lafet, you see Anna? Una don reach the place wey we dey come so. This woman now, na be una new pastor. Jesus! No be, no, this one no be time of, because this woman dey so, God dey use am well well. So una don meet una destination. So no be nowhere to find destination again. You already your future. So una go dey here. Make una no come, make una no come back. Tell say una no know road to house. Make una no come back. You can be prosecuted for that. Na here una go dey. Pastor, shebi dem no dey chop eba well well. Funke. Dem no, this one dey chop eba, but this one no dey chop eba. This one dey chop eba well well. That one dey chop. If you just chop eba too much, eh, I go cry comot. You go do wetin? Make you just kill am, make I hear say this pikin die. If I hear am, wetin I go do, you no go believe. This your herbalist no go continue for here. Na pass your own. No wahala. You go see, not because I dash you the pikin. In fact, I dey carry the small one dey comot. Come on, come on, too. Come on for here. No, you go use this one, this one. I no go use am o. Dey down. Come on for here. Likey.